see kõik hakkab pihta. Taevas on sitaks pilvi ja sajab happe vihma. Tumma katastroof, 20. Sajandi stiil, nagu plaani majanduski, aga nii on alati siin. See on perses piirkond, kus on inimesed lambad. Need, kes veel siin on, neil krigisevad hambad. Mu sõbrad said kiiritada, nüüd neid raske liigitada. Piinlevad nähtude käes, ravimid on kinni piiri taga. Saad aru, siin on niigi paha, kuid kui käis kärakas, sai kuradi koletis igast suvalisest närakast. Tänavatel hundid, zombid, mutandid. See on Tšernobõl, selle klooniks on Tallinn, kus poolik on kallim, kui pool, mis on kallim. Otsuseid tehakse, kui New Yorki allim. Selliseks pauguks poleks Newtongi valmis. Mis siin tuli pähe, taevad nüüd ongi hallid. Mida te nüüd teete? Tervitan teid Tšernobõli. Näha alles leeke, juurde valan õli. Ja kui teist mõni tahab teada, mis on tõsi, kostub kõue kõmin, külge hakkab surma tõbi. Mida te nüüd teete? Tervitan teid Tšernobõli. Näha alles leeke, juurde valan õli. Ja kui teist mõni tahab teada, mis on tõsi, kostub kõue kõmin, külge hakkab surma tõbi. Ma sõidan edasi sel apokalüptilisel lainel. Siin on tuhanded inimesed müstiliselt haige. Geenimutatsioon, vähk ja Alzheimer. Enam ei aita ka need illegaalsed ained. Ah, et sul on valus, söödab leti lits. Aga kaua sa veel talud, kõrval nähtude tekkimist. Maise keha retsimist, ainetega eksimist. Kui su peal viiakse läbi ravimite testimist. Ja seda kõike tasuta, sinu poolse kasuta. Olles laborirott, ei ise sellest aru saa. Kui järsku langed lasuta, ilma välise veata. Põhjuseid ei teata, kui oled jäänud peata. Kurivaim veel eksleb, öösel luusib ringi. Kui jääd tal ette, lööb sul luugid kinni. Tšernobõli mentaliteet, hullund lindpri, kelle viimaseks sooviks on näha murtud hingi. Mida te nüüd teete? Tervitan teid Tšernobõli. Näha alles leeke, juurde valan õli. Ja kui teist mõni tahab teada, mis on tõsi, kostub kõue kõmin, külge hakkab surma tõbi. Mida te nüüd teete? Tervitan teid Tšernobõli. Näha alles leeke, juurde valan õli. Ja kui teist mõni tahab teada, mis on tõsi, kostub kõue kõmin, külge hakkab surma tõbi. Tühjadest majadest on saanud hauakambrid siin. Elud on kustunud täpselt nagu laualambidki. Vahet pole, allusid süsteemile või ka mitte, sest ellu läks vaid üks stsenaarium võimalikest. Ebareaalne reality, pole laste saade see. Mehed mustas ukse taga, tere tore KGB. Vaikid või vaikimisi tina ajud läbistab. Salamisi maa alla, sina vajud häbita. Säästkend kamraadid, päästke mida kannatab. Ja kui olukorrad on halvad taas, siis kurat tehke kannab. Langenud on mõned siin ja langevad veel mõned seal. Üks küünal põleb siin ja poliit supermees kõnet peab. Nendest on ju mõned sead, sa võid olla üks neist. Aga pauk käib laksust, juba jahitede üksteist. Ütle, mida teed siis, kui reaktor on jahtund. Südames on raskus, sest kõik on juba lahkund. Mida te nüüd teete? Tervitan teid Tšernobõli. Näha alles leeke, juurde valan õli. Ja kui teist mõni tahab teada, mis on tõsi, kostub kõue kõmin, külge hakkab surma tõbi. Mida te nüüd teete? Tervitan teid Tšernobõli. Näha alles leeke, juurde valan õli. Ja kui teist mõni tahab teada, mis on tõsi, kostub kõue kõmin, külge hakkab surma tõbi.